Me da bronca ser tan manso y hasta me enojo conmigo. Pero me da bronca y sigo, y de ser igual me canso. ¿Cuándo daré un abalanzo para expresar mi calentura y salir de esta chatura de callar en desacuerdo? Y en vez de gritar me muerdo hartao de tanta basura. Me da bronca la ambición, la avaricia del poder, como si fuera el tener de la vida la razón. Me han robado la ilusión, me estafaron la moral, y lo que es espiritual ya no sirve más para nada y está de más relegada la cultura nacional. Compañeros del camino, hoy le alquilan sus servicios al poder que con sus vicios va callando lo argentino. ¡Ah, pucha, qué cruel destino para un hombre que es cantor! No puedo con el dolor, yo con ellos ni me hablo. Vendieron el alma al diablo para poder vivir mejor. No todo es plata en la vida. Y la dignidad, paisano, traicionar a sus hermanos por un plato de comida. ¿Cómo se cura esa herida? Y no es que sea moralista. Ellos presumen de artista y alzan la mirada lejos. Si se miran al espejo tienen que bajar la vista. El cantor debe ser libre, de la raíz a la copa, si está afiliado una tropa. Difícil que se equilibre. Balas de grueso calibre disparo con mis versiao. No puedo estar inclinado cuando con todo me planto. No puede ser libre el canto de un cantor arrodillao. Mientras me aguante la voz y ande bien de entendederas, yo seguiré a mi manera aunque me empache de arroz. Yo me arrodillo ante Dios, pero no por un trabajo. Yo que vengo bien de abajo me acostumbré a los repechos y hoy me reservo el derecho de mandarlos al carajo.